A lot of people dey confused about wetin I dey do, but make I clear una well. I no be ashewo, I be stripper. My name na Deborah, AKA Deb China. I be proud stripper. I no dey fear wetin I dey do. Na one man carry me enter stripping o. He saw my picture three times, come dey call me, I no gree go. But the fourth time, I come look am say make I go try this thing, because wetin I dey do that time na vixen, wey dem dey pay me 4K, 5K. So now I go do this stripping. I saw money like almost 15,000 that night. I was happy. I say, see me dey go home with 15,000. Omo, next time I find stripper job go. If people hear say I be stripper, dem dey call me ogbanje, dem dey call me winch, especially girls. Na e worse for their body. They go call me, they go look me say low life. E bad for girls body, but then I have to do wetin I dey do. I no know why some of my colleagues dey hide. This stripper work na noble profession. E better pass to dey steal and to dey beg. If I dey strip, I dey like touch men body. But some men, before you touch their body, 2 seconds, everywhere don burst. Wetin people no know about this stripper work be say e hard. Because they go see stripper dey count small small money like this, they go talk say stripper don cash out, but they no know say it's hard to dance with that shoe. Wey be say you go dey on top shoe for 5 to 7 hours. But if they don see that small money, that money for your hand like this, they go feel say e easy, but e no easy at all. Stripper industry for Nigeria big o, e big, but because say Nigerians never wan accept strippers, na im make am dey on a low. Most people sef wey dey abuse us for this stripper work, their daughters na strippers o, but just dey like to dey do holy holy. My biggest challenge for this strippers industry na event planners and club managers and organizers. After they don, if they don see me strip finish like this, they no go gree make I rest. They go wan have sex with me. They go never disturb somebody. So that is my biggest challenge. Like, I don't know how I wan take do am. I get clients o. I get clients for entertainment industry. I get politicians. I get business holders as clients. People wey sabi spend money well. I get clubs. Like, I mean say I believe say everybody sef na my client. Yes na, I get boyfriend. Like, anytime wey I dey go work, he go always tell me, "Babe, go rub their chest, bring the bag home." Na wetin he dey always tell me. And I like the fact that he supports me 100%. Like, he's my biggest fan in this work. One thing wey I dey look forward to na to strip for my husband on our wedding night. Make he enjoy that thing wey my customers don dey enjoy since. I want to strip for my husband on our wedding night. Make he enjoy.